a better man, Palo, a respectable woman, Palo. In the end you'll show you're gonna be a better Rubiano. I awe ta kima momo. Mientras ku na nos isla ruman Kòrsou nan ta selebrá esaki den grandi, aki na Aruba e atenshon pa e evento aki ta uno mínimo. Pero e ta simbolisá e siere di un temporada di selebrashon diamante. Ku sentimentonan miksto, awe nos ta bisa ayo na Karnaval 60. Paradanan sumamente luhoso ku detaye i akabado di artistanan karnavalesko unda kada un mester di un premio riba nan mes. Pero awe nos tin e premiashon di paradanan di Karnaval 60. E aña aki a kompilá e puntuashon di ámbos parada pa asina yega na e resultado final. Ántes tabata duna premio pa parada di San Nicolas i Playa separá, pero e Carnaval 60 a introdusí e sistema nobo di kual nos tin e resultado pa bo. Komo roadpiece ganador, e premio di oro a bai pa Black and White Diamond di Majestic, Silver, Mardi Gras di TUB i Bronze a bai pa Diamond Jubilee di Majestic. P'e kategoria di Body Road Piece e premio di oro a bai pa Blood Diamonds di Budum Majestic Carnival Group. Premio zilver a bai pa Exotic Diamond Andy Mendez di Champagne i bronze a bai pa Music Sherald Richardson di Pleasers and Teasers. Pa Body Piece oro a bai pa Queen Sheba Kim Peterson di Majestic. Silver a bai pa Green Cyborgs Sergio Valderrama di Dushi Band. Bronze a bai pa Celestial Guardian Jalsemin Kilot di Dushi Band. Pa locual ta trata Shoulder Piece e premionan a bai como lo siguiente, Oro Roderick Kock di Pleasers and Teasers. Silver Isinia Angela, Balashi Tropical di Meta Social Club. Brons a bai pa Luisa Vilar di TUB. Premiashon di mihor sekshon a bai pa Oro Cyborg di Dushi Band. E premio zilver a bai pa The Super Dancers, New York Laundry Meta Social Club. I brons a bai pa Black Diamonds di Majestic. E kategoria di garosa, oro a bai pa Festival de las Flores di TUB, silver FCCA Celebration di Majestic i brons World Dance Festival di TUB. Pa masa, e premio di oro a bai pa Grupo Champagne, silver Majestic i brons Dushi Band. Premiashonnan spesial ta komo lo siguiente, P'e premio Kreativo, Cyborg Roadpiece, Gerard Halley di Dushi Band, Commercial, Crystal Casino Theater, un roadpiece di Meta Social Club. E grupo ku mihor ambiente, Around the Clock, Los Lagabay. Kómiko, Nos Penshun Loko Loko. Grupo inovativo Diamond of India, Pushing Area. Best Road Dance Show a bai pa The Popcorn Dancers den TUB. King of Band 2014 a resultá di ta Alvin Koolman, Majestic Carnival Group, i Queen of Band 2014 Jade Padron di TUB. Komo grupo di aña a keda den nòmber di Majestic Carnival Group, siguí pa TUB i e premio bròns a bai pa Meta Social Club. I komo banda di aña N-Fusion.